Jæja Hrafn, fyrsti leikurinn í byrjunarliðinu, komið hingað til Grindavíkur og sækir stigin 3. Hvernig líður eftir leik? Bara mjög vel. Við mjög sterkt að geta komið tilbaka 1-0 undir í hálfleik og líka svona í ljósi þess að það töluvert undir í deildinni. Við létum það ekki slá okkur út af laginu. Þannig að það var geggjað. Bara, ég verð nú að segja, það var geggjað að spila á grasi. Þannig að mér fannst það ekkert hafa áhrif á okkar spilamennsku. En ég get ekki verið sáttari. Einmitt. Og þetta er svona tækifæri sem sækist eftir það ekki. Keifarinn frá KR, búinn að vera óopinn með meiðsli. Fær hann tækifæri í byrjunarliðinu og já, ég efast að sigurinn verði ósáttur með þig. Nei, ég er náttúrulega orðið töluvert síðan ég spilaði 30 mínútur síðasta leik, en töluvert síðan ég spilaði svona langa leik, það einhverjir 15 mánuðir síðan, þannig að bara geðveikt að geta komið í Þrótt. Ég náttúrulega þekki vennina frá fyrir tíð sko, þannig að þeir eru að gera geggjaða hluti og fótbolti sem henda mér ágætlega. Þannig að ég bara, þetta er snilld. Einmitt. Og mér skilst að þú hafir slitið krossband á báðum hnjánum, passa það? Já, nei, ég sleit krossband með KR fyrir síðast tímabil, en ég hef áður slitið á hinu hnjánu, þannig að já, ég skil. Ég er búinn að jafna þetta út. Ég skil. Þannig að nú kannski ertu farin að horfa. Ready to go. Ready to go, já. Kannski farin að sjá ljósin í gangurinn núna. Já, það er alltaf verið ljós. Einmitt. Aldrei myrkur. Aldrei myrkur, það er gott attitút. En segðu mér aðeins frá fyrri hálfleik. Ég myndi jafnvel segja að Grindavík hafi verið yfir sterkari í fyrri hálfleik. Lendan undir, komið rosalega flott tilbaka. Fenguð þið einhverja svona flotta ræðu frá honum sigurvinn í hálfleik? Eitthvað til að breyta leiknum? Sko, það var mér allan að persónulega leið þannig í fyrri hálfleik eins og ef að við, það er alltaf hættulegt að hugsa þannig ef maður fer inn í seinni hálfleik 1-0 undir, en tilfinningin var samt svo að ef við myndum halda áfram að spila í kringu á, opna á, myndu færin koma. Við þurftum kannski að hækka tempóið örlítið og við vorum kannski örlítið og fyrirsjáanlegir í fyrri hálfleik sem gerði þetta aðeins auðveldara fyrir Grindavík. Mér fannst þeir heilt yfir ekki eiga breyk sko, svona spilalega séð og annað, þannig að þetta var eins sanngjarnt og það verður. Einmitt. Og þeir voru eiginlega líklegri til að bæta í frekar en að heimamenn að jafna fannst mér. Já. Og ég sá þið breytti ykkur, mér fannst þess að þið spiluðu sókndjarfara í seinni hálfleik. Mér fannst þess að það væri 3 manna hafsend og allir að voru að sækja. Tók eftir því að Viktor S, hann allt í einu var á vinstri bakverðinum, allt í einu hann kominn í hægri hvað maður að segja, hægri væng bakvörð. Já, akkurat. Og þeir bara sóttu og mér fannst bara 3 í vörn og restina sækja í seinni hálfleik. Það var mín upplifun. Þetta var kannski aðeins og fyrirsjáanlegt í fyrri hálfleik. Og við erum aðeins meira spontant í seinni. Það fór þetta að teka. Einmitt. Svona lokum, þá áttur þau svona hálfgert hockey assist. Áttur hennar hotspyrnuna sem að... Hotspyrnur reyndar. Ég hitt hann ekki. Þú hittir hann ekki almennilega, nei. Nei, hann fór samt á mann. Nei, hann fór á Hlyn. Hann fór á Hlyn, já, og Hlynur á Unnar. Akkurat. Já. Herðu, bara til að hamingju með sigurinn og til að hamingju við að vera komin aftur í byrjunarliðið og komin aftur í gang. Komin á skrið. Og bara glæsilegt. Takk fyrir viðtalið.